Chwng kok thaisa thaisa khwnakha hwnkhe chwng o kok thaisa thaisa no chwng kaham khe analyze khlainani. Tamoni bagwi o kok sajakha, o kok khe bwswk nangkukmani. Hwnkhe se chwng chini samung, chini yapri semani, chini naharmung abo mwchangnai. Tini more than 47 clubs no twi coordination of club society khalaimani bisingtwi lai thangkha, abo chwng jotono sai mano. O clubs no twi coordination of club society tamoni bagwi khana nangkha? Abo chwng kaham khe jora jora o chwng uansukwi tei sukrubwi share khlai. Tamoni hwnmale, oboni meaning no chwng jotono sai mano, hai phano chwng obono refreshness tubuna bagwi chwng obono kuthumwi obono ma sao. Tamoni hwnmale, ang khoroksa police department ni sero wngwi phaiwi. Chwng training rimani, 10 to 11 months chwng training ma rio. Training rimani pore chwng kwbangma unit o chwng professional ma khlaio, khlaimani professional paikha hwnkhe no chini posting, posting wngmani kisa alternative chwng firing range twlangwi fire ma khlaio. Practice. O je training khe swrwngmani silai tongmani, abono teisa muitu narwkna bagwi chwng annually firing range o thangwi fire ma khlaio. Tamoni hwnmale nini je swrwngmani abo muitu tongmano hwnwi abo ma khlaio. Aboni bisingo refresher training. Abo sudu police department ya, refresher joto department tongo, abo khlai. Tamoni hwnmale chwng je swrwng phaimani abo muitu tongmani. Aboni bagwi Coordination of Club Society chwng khamani wngkha, 47, more than 47 clubs no twiwi ekdom. Chini clubs ni responsibility, clubs ni responsibility no kaham khe naitugwi khlaina bagwi o Coordination of Club Society. Tabuk o coordination ni meaning no chwng jotono sio, hai phano chwng abo analyze khlaiwi nai, coordination tamo? Kaisa club bai kaisa, tei kaisa club. Hakchal hakchal ni kwrwng laiya koi, kok biti chalaimani, chalaimani. Nini club o bahai khe norok twi dul, chini club o bahai khe twi dul, bongni club o bahai khe twi dul. Club ni field discipline chwng abono maintain khlainani. O maintain no kaham khe mwchangwi borom ni club ni bagwi coordination of club society. Oro je clubs tongnairok jotoni register ora wngkha saimanya, joto register khlainai chaitokna nangnai. Club, kaisa kaisa club ni responsibility belai kotorma. Nwng kaisa club jodi kaham khe naitugwi tubui thangkhai, kaisa moyalo, tabuk mo Ampura moyani je club tongmani, o club ni responsibility belai kotorma. Entire o Ampura moyano naikolnani responsibility club ni khoroksa khoroksa members. Nwng politics leader ni ulo ta khapungdi. Politics leader ni thani ma khapungdi. That is called club. Club jotoni saka o tongo. Club keboni tola o tongo. Club sobsomoi jotoni saka tongo. Abono muitu manani. Aboni bagwino chini clubs ni responsibility chwng kamio amchaiya tongnairok kaham khe sasukmanya, but Agartala hai city rogo nini Khowai town hai, Teliamura town hai, nini Ambassa, nini Kanchanpur, abo hai town rogo je bangwi clubs rok. Boni power no. So you have to apply your power. Minister phaikha, MLA phaikha, EM phaikha, club ni bodol bodol khapang thanani, sorry. Ang obo suggest khlaio, jotoni nani koi tongnai, borok nakhai chini club o phainai, club ni chubachu sannai, chwng borok chubachu. Chwng development khlaina nangnai. Chini development se nango, chwng revolution tubuna nangnai, revolution samung bagwi, nini ani chini bagwi ya, chini next generation, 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 chini bwsabwtwi bagwi chini revolution. Chwng tamo bwswk mungma sinai. Chini bwsabwtwi chwng yakung bai bwsaui, bongni kolom twi bai, kolom twi bai ajimani chwng khorok bwswk nukha ba. Tabuk chwng nini anti drugs, anti social, abo nwng government se bo bini ya. Ang graduation khlaijak, master degree khlaijak, engineer khlaijak, doctor khlaijak, kwbangma ani twi tongo. Wani bwsarok, wani bwsarok bisi lekha swrwngya hwnwi. Jai swrwngnai swrwng thango, kintu bongni source of income, bongni je society no bahai khe borok kwrwngwi khe jalanmani. Oborok bwsai chini responsibility. Aboni bagwi ang club ni khoroksa khoroknwi members ni thani ani koimung tongnai. Chwng oro gangsa o phaiwi je kok sai thanai rokni kok saino. Salo saphang chwng ayang ayang thangwi chwng uansukna jora maya phano chwng hor nogo thangwi mai khoroksa chaui thuyamo rok tei mukli phaiya chwng uansukjak. Aswk jora kisa uansukjak hwnkhe kwbangma nini data. Chini Coordination of Club Society, obono naharwi chini naharmung, chini uansukmung. Chwng tini agulini phailaio, abo kaisa sai thangkha, borokno chwng kaisa puisa phano ringya, borok kaisa phaio, tamoni bagwi chini dophani bagwi, chini naharmung, chini uansukmung. Obo hai society no twi rwnani nini bwkha tongna nangnai, nini oro himma tongna nangnai. Haino bukhuk bai simi kok kotor kotor sai khainai, samung bai khainai. So, nini abo bagwi no chwng joto society kao, abo bagwi no non-political, non-religious leader. Borok hwnkhe, borok hwnkhe political leaders hwnkhe borok just aswk khai kaham. Abo simi se borok hwnkhe. Vote banking ni through simi se khai vote san painai. Chwng bono vote riwi bono pass khai, MLA swnam bono minister swnam. But result chwng mungsa phano manliya. Democratic system abo tongnai. Hai phano chini je society ni uansukmung, chini bwsa bwtwi no chwng bahai khai lama kaham o himwi rinai. Upcoming generation no bahai khai chati hai pohor ri kwrang thangwi mannai. Chini moyal no bahai khe mwchang khe tisai mannai. Obo se chini naharmung. Obo chini uansukmung. Ang saimanya chini Coordination Club Society ni monthly subscription rok bwswk, bwswk khe subscription rok khlailai. Obo phasingo chini treasurer saklai thangmani dues kebo tongkha khe clear khaidi. Yago rang kisa tongkha khe samung.